Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkada, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkada de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Makkada iyako de tomu terlambat massempajang jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang jumamu. Makkada to panrita, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppo mi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda to panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, de tu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi barasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanji jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppa'na siddi selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, akekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya kongka gaga pura nasu manugi atau bembe atau apapun. Ya kongka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyo po mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi de nibaca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke Pak Barasanji nabaca sipolo-polo mi kan? Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laherenna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nurun Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nurun Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memang totu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawat memenni malaika'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah batin. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangngi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga, gaga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tanah, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tengngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengngi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iya tu malaika e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasenganga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkada iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang oko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkadapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkada aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, yako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, yako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya, iya tu sempajang tahajju e khusus malaikatna. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkada ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, yasengnge tahajju de to nakkada tette 2 pa de. Iya ko to tuda-tudang ko kadere manonton-nonton na takko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11. Makkadaki ai de na woto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iya tu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyami tu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasang. Itu, pamanasang. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge de, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipo Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah, dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng caramana, makkada Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkada iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua tar arua sempajang penni, tambah tellu witiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi na naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makero. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunat tahiyatul masjid, sholat sunat wudu. Pengantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pengantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nokko pailala sempajang nappa tuli welo mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukkusi separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji bacaeni ba mi pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iya, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda de gaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko pu makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapa ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyanitu tau lesse to ngapparingerranna ko dobolo ni. Dobolo illessena. Naingngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iyan makkuani tu biasa imangnge natakkalupa. Iya, nasaba duai nonroi lesse. Iya poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya nalesse cede narewa si, de natakkalupa, iya miko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Ah, makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangngi okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangngi okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng atau mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba neraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawufe makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda, iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Massempajangi nami tau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna. Jamai jama madecengi nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe. Ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk maneng mi, aga pe? Lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS, makkunrai pelacur, Ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkedai to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppomi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Deni risseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Eppa yolona, eppa monrinna. Pa engka haddesana Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilal." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang sunnana mi loro iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongang syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta. Assalawaki ko wenni Juma'i akkasiratu. Iya bannaro. Iya ko de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iya, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkeda malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcoki si. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda mamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangi, engka tau biasa pasengngi makkeda, iyako mubacai, mupaui Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda itu na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. Nah, de to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina, de nanta mainga. Ega makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkadaka tu ya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattaung mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi malan paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau accae makkokkoe makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kenroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkada ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkada iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namainga, iya ko menre pakkatobbai ko Jumae ko mimbarae, alaki wae, namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwarungang ko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta, iya to tipake. Ko engka nana, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumae, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ki yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudapi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya tasaddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako nana betta, ko diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekama tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tunggu kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang maki. Pangka tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, meloka ko monro bolae tennang. Nakenna stroke, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki tu ko millau doangi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pangka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji itu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkada, iya lamanengi barakka'na Fatihah. Jadi itu Fatihah iniakan ya agami gorengi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, iyatu Fatihah. Jadi iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, dibaca ni Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladda i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nana e barakkana tu. Iya ko anu marejjing, masalah ni hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakkana ga, karamana ga. Idi mani, iyana tu ampai nangka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mukjizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakkana suratul Fatihah. Iya ko barakkana, iyana tu biasa na iso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu ya gerena limae he, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae ipasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iya mi ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna layase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae, oki ara, siwali 12, siwali 21. 21 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkada ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake maneng tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingi jalurna. Iyana tu ampai ko hikmah na guru tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya, makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengi sipa'na anak pammulangnge, magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya, iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah. Tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccio ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko kania tu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Ya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, ya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau itu, itu hikmah. Termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama, itu pintu ulama. Sembilan kedua, itu pintu pejabat. Iya nanakkeda, iya kokkui monro pintunna bolamu e. Iya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkadokki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya to minala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro siba doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai? De turusu i dalle e nengka. Iyami ko talangkahi anrewe engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kanzun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kanzun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iya tu napake. Iya tu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okki tu pammulang nakenna lasa esso araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura araba. Nasaba iya tu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iya tu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Insya Allah dena lari tu. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tu. Iya, de namogo, mae ko tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de' gaga dalelena. Itu alena makkunru pahang, nappa idi tuli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iya tu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de' nalo naraka. Iya miko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iya tu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurus travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de' gacca jolo engka ko bandara. To, menre maneng pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurus travel makkoro to. Pada ka pengurus travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappammulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jaji iyaro nabitta pura naonro naparessa maneng onrongnge weddingngi yonro icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memang, makkeda paccalla. Nabitta millaui, weddi ga tapasipulungang appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de', de' gaga amateang Muhammad, de' gaga sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma imam mada tellungngesso takkedai maccilaka, de' namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imam ko melo imate, Pak, we, sessa paga. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imam pasessana, de', ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabo. Iya. Aja takkeda salama i paboto e, de' ga makanja pakeanna, de'. Nasaba engka tau de' nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memeng ni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang sessa, kega? Iya megae tanggung jawabna de' napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala de' nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaika e mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De' nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaika e mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iya tu malaika e mengikuti perintah. De' nanoko tania perintah Puang, de' to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de' tetap biasa makkalami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaika, iko namassengi ko pabbawa de' iya isse kada niga bawattu. Kan makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisamo ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de' isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo pokoi di anakna baca kan magampang, indo ambokku selesai. Iya ko idi mabbaca doa ka imangnge suro, magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de' na mungkin napake majjudi slot. De' na mungkin napake massobis. De' to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na de'ga imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Na pu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus, termasuk pu imang. Iya ko de' nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona 40 wenninna pacappu kuatanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo ciddi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkadana, "Ditta man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de ditarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makkoto tu barakkana. Iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna kana yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasaku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, teko tu na baca doa salama, oko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupala yolo? Iya ko wajie mupajokka anre ko. Iya ko sunnae mupala yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ha? Aja tosi takkalangi makkada engka tau mappabotting oklo mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Makitu nangka pendapat. Jadi, tapi engka to makkeda, aja na muanre. Sure bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu engka to na muanre. Makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de gaga ko anrewe, oko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakkana. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Jaji iyami tu nalellu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca, soe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat, tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, ya nalettu wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewa pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate ya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mu sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang. Nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5, 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena nirulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengi, ya kongka melo mulaui sempajang lako sempajangi. Misalnya meki lo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko suju paccappurenni sempajang subuh, taniakeng memenni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigi e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. E atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate sahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettu mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkada, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkada, "Kenri matu nadapi loro?" Iya ko makkada, "Okkoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro." Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerokki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.